Tvrà lòng nvng døngman lòng nvng gønshaq lòng nø ngà ǿnge, ngà taqkèní mv-í nìnø vpè yv́ng svng nø tiq gǿ gø mvtuq wa nø Yesuí shø̀nò mòngkà Yohan lèga 14 tut 6 ciq taqkèní dvdvm lúnshì we íe. Nøngmaq vsvng rì nø tì taqkèní kùngshí tvrà gø v̄le, nv̀mbøngli zónshì nø di we tvrà gø v̄le, rvgaq yv́ng modo sainge angpv́npv̀n taqkèní di we mítá angpv́npv̀n taqkèní di we tvrà rì gø v̄le. Tiqkvtkvt nø nv̀mbøngli taqkèní di we tvrà í nìnø, nv̀mbøngli shvla í nìnø nøngmaq høq mvyǿ we tvrà yv́ng pàmvrá høq lúnshì we tvrà v̄le. Ínìgø nv̀mbøngli shvla taqkèní nø nv̀mbøngli gø gvyaq sháò nø vsvng gø shì sháò tvrà v̄le wakà nøngmaq shá lúnshìe. Tì taqkèní di we ínìgø kùngshí rì màshvla taqkèní nø tì tvrà màshvla kèní nø tì te we rvtø̀ í nìnø tì yv́ng gø gvyaq shìlv́m tvrà v̄le wa mekaq nøngmaq shá lúnshìe. Ya tvrà taqkèní di we modo sainge mítá angpv́npv̀n taqkèní di we ínìgø tiqkvtkvt nø tvrà màshvla kèní nø nøt nvrø̀m dvbømshì we tvrà v̄le, nøt nvrø̀m dvbømshì nø nøngmaq høq mvyǿ we tvrà yv́ng gø mvhøq lónò rvtø̀ gø v̄le. Ínìgø tvrà shvlae í nìnø høq nøt nvrø̀m dvbømshìlv́m tvrà màvl nø høq lúnshì wa mekaq nøngmaq vhǿ mè yv́nge shá lúnshìe. Wedø tiqdvchá Yesu wa we tvrà, Yesuí nøngmaq kaq vkàngpè yv́ng svng di we tvrà, muqlàng móngdàn svng dvciq gønshaq kaq di we tvrà nø vkàngpè Yesu íe. Angí shvngøt we mòngkà rì, angí wa we chutchv́ng bv̀nlì rì, angí shø̀nò mòngkà rì shvngbe nø nvng ang vdè nø døngman tvrà, dvciq gønshaq lúnshì we tvrà shvngbe í rvt nø Yesu nvng Yesu kaq kv́mshì taq sórí, Yesu nvng tiqdø zúnshì taq sórí nøngmaq die we tvrà nø gvyaq shìlv́m gø màvl, shìlv́m tvrà gø màvl nø shvngbe nø vkàngpè yv́ng svng tuq we tvrà íe. Pàwalv́m wani nø Yesu nvng tiqdø di we tvrà, vkàngpè yv́ng svng di we tvrà nø Yesuí nøngmaq kaq shø̀nò rvt nø íe. Vsvngí shø̀nò tvrà mv-í nø Yesuí dvcøpmò waò, Yesuí nøngmaq kaq shø̀nò tvrà í rvt nø dvciq gønshaq lúnshì nø vkàngpè yv́ng svng die tvrà íe wa mekaq dvdvm lúnshìe. Yesu nvng tiqrá zúnshì di we tvrà yv́ng nø nøt nvrø̀m gø dvbømshìlv́m tvrà màvl. Yesu nvng tiqrá mvdi í kèní nø nøt nvrø̀m dvbømshìlv́m tvrà v̄le wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wervt nø Yesu nø ngà nø døngman lòng tvrà lòng gø ngà íe, gønshaq gø ngà íe wa mè nø ang Yesu shvngøtò angó tvrà ang vdè kaq kv́mshì taqkèní Yesu kaq lónò taqkèní di we tvrà shvngbe nø nøt nvrø̀m dvbømshìlv́m tvrà màvl nø dvciq gønshaq lúnshì we vkàngpè yv́ng svng tuq we tvrà íe wa mekaq dvdvm lúnshìe. Namaq shvngbe kaq gvray laq èmànò oqà bø̀e.